Hello everyone. Aro bi yate narukhi kena worker khan apni khan karne koina moi yate aro video loi kena ahi ase. Aji laga topic ase migrate out profile aro AWC migration. Etu laga duita topic te base kuri kena moi etu video banai ase. Bishi khan, bishi jun apni khan, bishi etu laga concept to nahole etu laga functioning etu tracker te ki ase etu na buji kena bi thakibo pare aro buji kena bi thakibo pare. So na buji kena kiman jun ase etu khan karne etu banai dia ase. To apni khan yate apni khan laga Poshan Tracker te gusi jaile. To tracker te enter enaka kurile to apni khan laga dashboard or interface enaka olai. To enaka olam te apni khan kiman jun migrate out kuri kena ase apni khan ba beneficiaries khan. Etu khan apni yate migrate out profiles te jai kena check kuribo pare. Aro apni khan kiman jun migrate kuribo mon ase, etu khan to apni khan beneficiaries te jabi. Aro jai kena ini yate beneficiary ekta choose kuribi. Moi yate 6 months to 3 years choose kuri ase. To ena choose kurile apni khan ke yate tinta dot thaka tate click kurile apni khan ke niche te 5, serial number 5 te thakibo migrate out kuri kena. To tate click kuri kena, click kurile apni khan ke enaka ekta interface olabo. To apni khan etu ke yes kurile aro progress kuri laga ekta page pai jabo. To enaka kuri kena apni khan beneficiaries to migrate out kuribole pare. To yate ki ase main to koile apni khan etu migrate out to ki karne kure aro etu migrate out to ki laga time te kuribo lage, etu olop dekhai dibole, etu olop janai dibole mon ase. Apni khan yate jaile more te jaile bi apni khan ke etu pai jabo yate family survey laga niche te migrate out profile aro AWC migration kurina enaka pabo. To apni khan yate migrate out profile te jai kena bi apni khan check kuribo pare kiman beneficiaries migrate out hoi kena ase. Aro koa nishina dashboard te ahi kena bi apni khan migrate out profiles te jai kena check kuribo pare. To yate etu migrate out to ki ase koile to apni khan ki laga time te kuribo lage koile to apni khan la center ba beneficiaries ekjon to, like for example, ami Phomching laga ase. To Phomching pra ekta center pra beneficiary olai kena Mon town te jai jaise koile to, aro etu center te na hoise, tai ena koile to, etu beneficiaries karne migrate out kuri dibo pare. Kile koile tai ke delete kuribo nalage. Delete kurise koile etu tai beneficiaries laga right to tai ke ki ki pabole thaka etu sob to khotom hoi jabo, etu na hoi jabo. Tai laga food stuff khan ki hoile bi. To tai ke bachai kena rakhibole karne to apni khan etu bachai kena rakhi thakibole karne apni khan ki kuribo lage, apni khan etu migrate out kuribo lage. Nahole tai 10 din, 20 din karne bahar te jai jaise aro aha nai center te, attendance khan dibole nahole ATHR dibole koa de tahan karne to apni migrate out kuribo pare. To etu migrate out kura to apni khan list to enaka ahi jabo. To enaka aham te apni khan etu jodi etu beneficiary wapas kurai ahishe koile to apni khan migrate in te dabai kena apni khan etu migrate kurai dibo pare. To migrate in ke dabai le apni khan enaka naam olabo, enaka likhi kena olabo, "Migrate in request has been initiated and beneficiary's profile will be restored to beneficiary list within 24 hours," koina enaka ahibo. To enaka ahishe koile apni khan go back home enaka kuribo lage koina etu janai dia ase. To bishi worker khan, apni khan bishi beneficiaries, duplicate beneficiaries migrate out te rakhi di kena apni khan the same manu laga naam aro double double dhali thake. To enaka dhali thakam te apni khan ke Aadhaar card verify kuribole to pending hoi jai, nahole phone number verify kuribole pending olai jai. To enaka issue ekta ahi jai. Apni khan migrate out te rakhi kena apni khan etu same beneficiary aro notun karne enter kurile enaka hobo. To kunba manu to delete kuribo koi kena delete kuribo napara karne apni khan etu migrate out te pathai de. To apni khan bhabna kuri thakibo etu delete hoise. Nahole bi etu nohoi. Beneficiary to migrate out te ketia bi delete nohoi de, koina etu janai di ase. To aro etu migrate out kuri kena thaka khan to apni khan wapas kuribo lage. Aro delete kuribole ase beneficiaries to Aadhaar card issues ase, nahole phone number issue delete kuribole ase, etu apni khan Poshan coordinator khan ke contact kuri kena etu delete kuribo pare. Tahan la dashboard pra koina etu janai di ase. To galti pra bi worker khan apni khan ke janai dia to galti pra bi beneficiary delete kuri ase koina migrate out te napathai dibi koina etu janai di ase. In case apni la beneficiary hi bahar te jai jaise, center te naha hoina enaka hoi jaise, center te nai at the present koile to apni khan migrate out te rakhibo pare, aro tahan wapas aham te apni khan migrate in kuribo pare koina etu janai di ase. To yate aro next tu yate AWC migration koina etu thakibo. Moi apni khan ke last time, last week video te bi banai dise, moi etu AWC migration tu ki ase koina. Etu ase, beneficiaries tu dusra out of station jai jaise. Na, for example, Mon te thaka khan Kohima jai jaise, Dimapur te jai jaise koile to, tahan karne etu to tahan enaka jai jaise. Aro nahole permanently shift hoi jaise koile to, tahan center change kuri karne etu migrate out, AWC migration te dabai kena tahan la, apni khan la beneficiaries ba tahan la list to hatai dibo pare koina etu janai di ase. To apni khan etu kinaka migrate, AWC migration kinaka kuribo lage koile etu last video te ase. To apni khan jai kena etu check kuri lebi de koina etu janai di ase. To etu ase aji laga video apni khan karne banai dia tu. Etu, I hope apni khan etu video sai kena olop clear hoise koina. Thank you so much.